Kui tugev on EKRE positsioon Saare maakonnas hetkel? Saare maakonnas on meil hetkel, me oleme läbi viinud nii nagu üle Eesti ka Saaremaal liikmeskonna auditi ja kui mu mälu mind ei peta, siis meil on liikmeskonda on praegu Saaremaal 290 inimest. Olete rahul sellega? No alati on parem kui on rohkem, mida rohkem seda uhkem, aga ei saa nuriseda sellepärast, et me ikkagi Saarema ringkonna asutasime ju alles aastapäevad tagasi. Enne seda oli Saarema Läänemaal ja kuna ta oli Läänemaal ja see on kõik meretagune asi, siis Saaremaal asjad ei edenenud, aga kui me leidsime Maria Kaljuste, või õigemini võiks öelda, et me vastastiku leidsime, siis Maria on tõmmanud praegu seda asja käima ja on siin teisigi mehi nagu Meelis Malk ja mitmed teised, kes on asjale hoo sisse saanud. Nii et ma arvan, et hetkeseis ei ole halb, aga loomulikult me peame silmas seda, et ees seisab uus valimistsükkel. Ja selles mõttes me jätkame tööd. Tahtsingi siit kohe jätkata, kui tulevad uued kohalikud omavalitsuste valimised. Mis te arvate, kas EKRE pääseb kuskil volikogusse? No ma usun küll, kui me räägime Saaremast, te küsite, kas me Saaremal pääseme. Ma usun küll. Me ei tea ju päris täpselt muidugi ka seda, kuidas nüüd haldusreformi asjad siin lähevad. Selles mõttes, kas nüüd tuleb üks suur ühis omavalitsus või tuleb neid mitu. Mitu omavalitsus peaks Saaremal olema? No, mina isiklikult olen seda meelt, et Saaremal võiks olla kuskil kolm omavalitsust. Kolm omavalitsust, mitu pagulast võiks olla seal kolmes omavalitsuses? Null. Ja me ei räägi pagulastest, me räägime immigrantidest. Sellepärast, et enamik nendest inimestest ei ole pagulased, vaid on immigrantid, kes on tegelikult illegaalselt Euroopas, kuna nad on illegaalselt ületanud piiri, kuna suur osa nendest ei suuda tegelikult veenvalt tõestada, kes nad on, kust nad on tulnud, miks nad on tulnud, mida nad otsivad Euroopast, siis tegelikult on, me praegu näeme, kui me räägime sel teemal, et Euroopa komisjon ja Euroopa nii-öelda juhtriigid, aga ka nende sabas väiksemad riigid nagu Eesti, on käitunud siin täiesti seaduse vastaselt, sest et rikutakse väga suurt hulka Schengeni lepingu reegleid ja tehakse selline nägu, et sellega on kõik korras. No ei ole kõik korras. Kas see võiks olla juba Mart Helme kui presidendi kõne näiteks? Kas sobiks Mart Helme presidendiks ja miks? Eesti Vabariigi president. No nendest kandidaatidest, kes praegu on rääkinud, et nad oleksid valmis kandideerima, kandidaadid siis. Ma julgen öelda, et ma olen üks kõige ulatuslikuma elukogemusega ja küpsem inimene, sest et esiteks olen ma tets maladjets. Mul on esimesest abielust kolm last ja teisest abielust kolm last ja kaheksa lapselast. Teiseks olen ma teinud nii akadeemilist tööd kui ka diplomaaditööd, kui ka ajakirjaniku tööd, kui ka kirjastaja tööd. Olen teinud ka põllumehe tööd, kasvatanud Vene ajal pulle. Mul olid suured kasvuhooned, ma tean, mis tähendab tootmine, ma tean, mis tähendab turustamine, ma tean, mis on söödad, mis on väetised. Et ma ei usu, et ükski teine kandidaat oleks võimeline niisuguse elukogemuse ja pagasiga kõrvale astuma. Kui tihti te Saaremaal käite? No kuskil paar-kolm korda aastas. Kas te tahaksite sõita üle praamidega, mis kuuluvad riigile või Leedole? Ma tahaks sõita üle silla. Aga kui on valida, kumbale praamid peaksid kuuluma riigile või Leedole? See on selline natukene kiuslik küsimus võibolla. Ma põhimõtteliselt pooldan eraettevõtlust. Ja selles mõttes ma pooldaks, et praamidega opereerib eraettevõtja. Ise küsimus on nüüd see, kas meil on tegemist monopolistiga. Kas meil on tegemist võibolla mingisuguse omavahel seotud firmadega, mis moodustavad kartelli. Ja küsimus on muidugi selles, kui palju läheb selle eraomaniku opereerimine maksma riigikassale. Et siin on terve rida küsimusi, millele kõigile tuleb leida vastus ja sellepärast ma ka mõtlema jäin, et ma kohe ei tulista, et niipidi või naapidi. Et põhimõtteliselt ma eelistan eraettevõtlust. Ma arvan, et eraettevõtlus on igasuguse toimeka ja ökonoomse majanduse alus. Aga nagu ma ütlesin, siin on terve rida küsimusi, millede puhul on õhus teatud küsimärke. Ja lõpetuseks, kas naine on teie tööst teie parem käsi? Ja kus ta praegu on, mõisas? Naine jäi praegu Orissaarde ja teeb seal ühe muhu daamiga lugu Eesti naisele. Ta on aastaid juba Eesti naisele lugusid kirjutanud, ehkki ta on professioonilt laulja. Ja ma ütleks, et tema ei ole mitte minu parem käsi, vaid tema on minu kael.